Jrai New Free bơni abih bang met wa, ih dŏ plơi pla khăp ing mơnit anai kơmơi tơm biă mơnit mông hăng tơlơi yit lê. Rŏ rơwe kơ mơtă mơtăn brơi kơ rĭm čô ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla Dega ta lĕ dŏ anih tơjĕ. Anŭn tơlơi mơi mơđung hăng tơlơi mơguah anai, mơi kiăng mơtă lu mơnuih, ană ƀôn sang Dega ta tŭ mă bruă kơ ană Yuan. Tui hluai Yuan brơi hyu pơdih hyu pơ anai, tăp năng rĭm plư ayŏng adơi plơi pla anai, leh kiăng lĕ luh ñu, kiăng păt lĕ anih lŏn čar Việt Nam. Anŭn anai phrâo hrơi anai kâo hmâo mă pơhiăp kơ ñu, iâu rai mơ̆ kơ tơlơi ñu lĕ ñu tŭ pơthai anai 16 čô leh, 16 čô tơ ñu. Tŭ ñu tui lăng ayŏng adơi plơi pla ta, leh tơ kiăng plư, leh kiăng klĕ, leh dơ̆ng điện hiăp kơ ñu. Yua dah tơlơi anai ană ayŏng adơi ta thâo ƀing tŭ pơthai anai hmâo số điện thoại kơ ñu hlơi ƀing kiăng klĕ met wa. Yua kơ lĕ, yua dah ñu ƀuh leh, pô hlơi, ƀing rai lĕ ñu yap, rai ƀing plư, rai lĕ kiăng đuaĭ čar Mi đôč. Samơ̆ ñu ƀu thâo krăn ôh tơlơi krŭ. Anŭn ră anai, Yuan dăng Yuan, ñu plư brơi Jrai dăng Jrai đôč, tuh nao kơ prăk đôč, Jrai ta mlŭk mgu lĕ ƀu thâo hrăm ar, hmâo kŏ dlô tui yơh. Ƀuh prăk Yuan trŭn lĕ ñu rai, lui sang anŏ ñu rai pơthai đih 1 blan, đa 2 blan, đa 3 blan, đa thŭn đa dŏ pơthai anai. Ñu kiăng kơ anai lăng, kơsem lăng hlơi kiăng klĕ hiăp tơ ñu. Ñu yơh, ngă pơhră. Leh dơ̆ng plơi pơwĕ, đại sứ leh pơhiăp lĕ anih lŏn čar Việt Nam. Yua kơ ta ƀuh tơlơi anŭn met wa. Yua kơ ñu huĭ kơ ta dŏ pơthai lĕ. Ñu huĭ mă. Ta dŏ pơthai lĕ mơđung, mơdah đĭ kơ tơm kơ tơlơi bruă, kơnuk kơna đảng cộng sản ñu ngă. Yuan, Yuan ƀôn sang. Anŭn ta mĭn lĕ tui ta, ta lăng ƀu yôm, kơnơ̆ng ta pơhiăp, dŏ pơthai huĭ ñu mơ̆n. Samơ̆ ƀơ̆t ƀing ñu tui ĕp, tui sem, ñu kiăng prai hĭ bruă. Hơnai lĕ Yuan ñu ƀu ngă kơ ta ôh, ñu brơi ñu dăng Jrai ta, dăng Đê ta, ta đaŏ ñu brơi dăng đaŏ mơ̆n. Pô ƀing hmâo đaŏ ñu brơi dăng hmâo đaŏ mơ̆n. Rai pơthai anai. Tăp năng nao truh pơ Mi dih, brơi ƀing mục sư nao pơ Mi dih. Ñu nao plư hăng tơlơi đaŏ anŭn. Pô ƀing tị nạn pơthai dih kơ ñu plư, ƀing rŏh asâo ñu tăm yơh rai pơ anai, Jrai ta soh. Brơi prăk. Rai kiăng kơ rai, rai tơña, rai plư, rai plư, pơdih plư, pơ anai. Lu ñu hiăp, ƀu djơ̆ hơčô kâo ñu hiăp, lu mơnuih ñu hiăp. Kâo hmâo video kâo quay lĕ, kơ tơlơi pơhiăp, tơ ñu pơdah ƀô̆. Nick ñu lĕ, ñu čih Dega. Leh dơ̆ng Tây Nguyên Dega, nick ñu rup Ma Sơn, hình đại diện Ma Sơn ñu dơ̆ng. Ƀu yơh. Anŭn ta ƀuh lĕ, tơdah ñu mơnuih rơpă, mơnuih hiam kơ̆t ñu huĭ tơ kơmơi anai, pơdah rup ƀô̆ ƀơi krăp hrơi mông. Ƀơi mông, ƀơi mông ngă yua kơ̆t lĕ. Yuan pia pơhiăp Yuan ñu lĕ, người thật việc thật. Ƀu hmâo yua huĭ djai. Yua pih ta tơlơi huĭ kơ djai yơh ta ƀu thâo jing bruă. Anăm pơmĭn ôh yua ta mơi hiăp anai yơh mơi djai. Yua mơi pơdah rup anai yơh mơi djai. Yua mơi đấu tranh anai yơh mơi djai. Hrơi ta djai djai ƀơi. Anŭn anai bruă kơ̆t ta hơdip lŏn ala ta kơ yơh. Kơ pơkơdơ̆ng yơh, Yuan pia đấu tranh. Anŭn kah ih hmâo tơlơi tui pă anih ih nao, pă anih ih dŏ, ih khŏm đấu tranh kơ bruă cộng sản tơjuă. Plơi pla ih pô met wa. Kâo dŏ anih anai kâo thâo. Pô ƀơi tơ ñu dŏ čang rơmang bruă đĭ čar, pô ƀơi rai, pơmĭn kiăng nao čar Mi, pô ƀơi kiăng tơlơi mơdrŏng sah kâo thâo pơthai, ñu kâo thâo. Samơ̆ yua hơget, mơi ƀu kiăng pơhiăp ôh či. Mơi ƀu kiăng lĕ ôh. Yua ră anai lĕ kơmơi mơđung asăp anai lĕ čưng mă rŏh đung asăp tơlơi soh sat Yuan pơdjai ană ƀôn sang mă lŏn ala Dega ta mơđung. Rŏh ta lĕ ƀu djơ̆ Dega ôh, rŏh ta lĕ Yuan. Yua anai yua anŭn sat met wa. Anŭn mơi mơtă krăp hrơi mông, tơdah ƀing ih tŭ mă bruă kơ ană Yuan ră anai ayŏng adơi plơi pla. Brơi tơ ih pơdơi, păt ih, ih nao pơdơi. Yua dah ih thâo laih thŭn blan anai. Hrơi tuč laih. Yua kơ kơmơi ngă mơi thâo, ih ƀuh pơ Mi dih. Hiư̆m pă lĕ, hmâo hơ̆k mơak tơlơi arăng tŭ ơm bĭt kơ tơlơi bruă mă ƀôn sang Dega. Anai arăng tơkơn. Tơdah ană ƀôn sang Dega ta ƀu hmâo tơgŭm gôp ôh, leh dơ̆ng arăng pô, arăng tưm brơi, kiăng kri, leh arăng tưm, ană ƀôn sang ta pô, pô hlơi ta kiăng pô anŭn. Leh dơ̆ng ta rŭ đĭ ñu, kiăng kri, ñu Yuan pia, kiăng kri tổng thống lâm thời, ană ƀôn sang Dega ta pô. Hơnai ñu dŏ kah ta mơ̆, tơ arăng yua ƀut sa pit tui đôč ăt sam. Anŭn anai mơguah anai lĕ kơmơi rŏ ruai, jing anai lĕ, jing lơ 25. Mơthưr kơ ană ƀôn sang Dega ta. Ƀing ih anăm kơtŭn. Khă dah hơnai kơnuk kơna ñu mŭt cộng sản ñu tuh pơ anai, ñu mă ta mơ̆. Kuing dih ñu mă dih, ñu lui pơ IDC ta mơ̆. Ñu ƀu khĭn pia klĕ ôh dih. Tơdah ñu pia klĕ hiư̆m pă ñu soh amăng tơlơi phiăn. Kuing ñu yap kơ mơnuih terrorist anai yơh, khủng bố Yuan lĕ. Tui hlơi ñu kiăng tŭ. Tui kơ mơi pô, hơget mơi pơngăt. Yuan pia, Không có gì để mất. Mơi mơ̆ huĭ, mơ̆ oanh, mơ̆ kơdŭn, sap ta kơ. Đa lĕ ƀuh ih lui lah kơ arăng mă ih kơ arăng djai. Ƀu djơ̆ mơi hiăp anai ôh mơi djai. Ƀu djơ̆ arăng mơi ur anai ôh arăng mă. Arăng kiăng mă mơ̆ng plơi laih. Ƀu djơ̆ kâo dŏ ƀơi Thái anai ôh kâo mơđung, kâo nao pơ Mi mơsĕ mơ̆n. Tơdah lŏn čar ta rơngai, kơpăt lĕ lŏn čar ta dih kâo ăt ruai mơ̆n, tơlơi soh Yuan prai, kơ ană ƀôn sang Dêga ta. Yuan yơh đĕ. Anŭn mơi hmâo pơtui ih jing. Čang čai dŏ hơdip thâo Ơi Adai brơi pran jua thâo dŏ hiăp, thâo dŏ ur, thâo dŏ rơbat, mơi rơbat, mơi hiăp, mơi nao yơh. Tơl anŭn, kơ triă kơ mơi mơđung anai mơi pă. Mơi mơ̆ đŭn. Yua anŭn Yuan hă anai ñu ƀu thâo đơ̆ng ngă ôh jing. Pô djăp bằng chứng bằng cớ kơ ñu mă tui Y Quynh anai, ñu tuh prăk Quynh thâo mă tŭm tỉ ƀơ̆t. Ñu kiăng mă pia kơ lĕ Việt Nam. Yua kơ ñu mă anŭn, ñu mă tơdah Quynh kơ lĕ, yua ñu yap mơnuih. Thâo pô dih, thâo pô anai pơ Việt Nam anŭn ñu yap. Thăm tăp năng phat kơđi kơ pluh thŭn ih lĕ lĕ. Ñu yua sự vắng mặt ih ƀuh. Hiư̆m pă luật. Tơlơi phiăn tơlơi ta ih phat kơđi mơnuih ƀuh pô ih thâo phat kơđi tơ yơh. Pô anai thâo ƀuh phat kơđi dŏ, phat kơđi kơ pluh thŭn. Ôi, ôi. Ih ƀuh. Ñu yua sự vắng mặt. Anŭn yơh tui rơmă Quynh. Sem rơmă Quynh hiư̆m pă. Ñu či mă ñu soh tơlơi phiăn. Kơnơ̆ng ñu mă ñu nao tơm IDC anai. Pih prăk ñu 1 tỉ anai pă, arăng pia đuaĭ Quynh. Hă anai arăng dŏ yư yua prăk ñu tŭ. Ƀơi IDC. Pih prăk ñu mơ̆ng tỉ anai lĕ hiư̆m pă arăng pia đuaĭ. Hă anai arăng dŏ wai ñu wai yua kơ prăk mơ̆n. Prăk cộng sản anŭn. Lŏn čar anai yua lŏn čar mơdrŏng sah anŭn. Kơ ah kơnah kơ ñu. Anŭn yơh. Anŭn mă kơnah ôh mơ̆n pă. Ñu brơi prăk arăng mă, ñu brơi tŭ wai ñu wai. Ta mơ̆ng ngă kơ dŏ. Ta arăng lăng pih prăk ñu mơ̆ tuh tơ prăk arăng pia đuaĭ. Mơ̆ng anŭn yơh. Yuan pia tiền mất tật mang ƀing ñu ƀơi. Ñu mĭn lŏ hŏk tŏk ñu tuh prăk anŭn arăng hŏk tăm yơh. Ƀing Thái Lan pia klĕ tăm ñu mĭn tui tơlơi phiăn ñu ñu mĭn. Ñu thâo ƀuh pih prăk Thái Lan lĕ dựa vào luật quốc tế. Thái Lan lĕ thâo khăp kơ mơnuih yua thực thi kơ bộ luật lĕ. Anŭn čar arăng anai mĭt wa. Arăng ƀu mơ̆ng ngă plĕ ngă plĕ. Tơdah ih mă ngă anai soh arăng mă arăng kăng ai anai kơ hmâo prăk arăng pia mơ̆n. Anŭn mĭt wa. Pơ cộng sản hiư̆m pă ñu pơmĭn lĕ kông, arăng djru tăm ih kơ ñu, arăng gum kơ ñu prăk kơ ñu ƀu djơ̆ ôh. Ƀu djơ̆ tui ñu mĭn ôh. Anŭn yơh tơlơi anih čar Thái Lan anai lĕ arăng hmâo tơm trụ sở, ñu iâu Liên Hợp Quốc, kơ tơlơi UN, tị nạn ƀơi Thái Lan anai, arăng tơm ƀơi văn phòng pơ anai, yua anŭn arăng čim pơ anai. Ƀuh mơ̆ ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, Đảng Cộng sản Việt Nam arăng tơm anih trụ sở ƀơi anŭn. Ƀing văn phòng cao ủy Liên Hợp Quốc hmâo mơ̆? Hmâo, yua kơ lĕ, cộng sản lĕ arăng thâo kơ ñu. Ƀu hmâo hiam ƀu mơnuih, arăng ƀu yap kơ ñu mơnuih. Tơlơi hăng tơlơi hiam klă. Anŭn čar Thái tơlơi ñu arăng yap ñu mơnuih hiam. Arăng yap ñu hmâo tơlơi nhân quyền, tơlơi tŭ jum mơnuih. Anŭn arăng tơm. Thế lợi arăng lĕ arăng tơm mă prăk ƀing mơnuih. Arăng tŭ juă kiă kriê ñu wai lăng brơi. Anŭn lŏn čar, kơ tơlơi lŏn čar Thái anai. Anŭn yơh tơ kâo hyu pơ anai hyu pơ anai đa lĕ ƀuh huĭ lă anai dih. Hiư̆m tơ thâo huĭ. Ih dŏ ƀơi Thái anai lĕ ñu tuh rơdŭm lĕ 24/24 ñu lăng ih pă ih nao ih nao mă prăk arăng ñu ƀuh mơ̆. Kơ̆t prăk kơ ñu, ñu hmâo mă prăk anŭn ñu hyu lăng ih yơh. Ñu thâo ih yơh. Jing. Samơ̆ ñu či mă ih lĕ ñu ƀu găl. Yua anŭn yơh. Tơlơi ră anai tơ yơh ñu mă anŭn, ñu hmâo prăk tơ mơ̆ ñu tuh, chính phủ Thái mơ̆ ñu dưi mă ih. Pơ Thái hiư̆m pă hlâo tơ ñu kiăng mă, ñu djơ̆ mơ̆ng tơlơi phiăn mơ̆. Pô anai soh ƀu. Tơdah ta hmâo soh ôh hăng lŏn čar kơ anai či kơ thâo mă anai yơh. Hmâo dưi mă ôh. Anŭn. Pơ tơ lĕ pô găp ta pơkŏn tơ hiư̆m pă. Ñu yap lĕ rơngiao mơ̆ng tơlơi UN. Arăng ƀu thâo găn ôh jing. Anŭn tơ mă kơ. Dah kơ ruai lu anai ayŏng adơi ta tleh mơ̆ rơngot mơ̆, yua dah kơ lĕ ta pih pang ta mơnuih lĕ ayŏng adơi pơpla tŭ tị nạn ñu hmâo hrăm tơlơi phiăn soh. Dah hmâo hrăm tơlơi phiăn, hrăm thâo yơh. Samơ̆ tơlơi phiăn anŭn lui hĭ, ngă hăng tui ta thâo. Pơđĭ mă ta pô, anŭn tơlơi tleh kơ ta anŭn thâo lĕ jing. Tơdah ih sa čô mơnuih hiam mơ̆ huĭ. Tui ta đấu tranh, ƀu tui ôh, samơ̆ ih đấu tranh lĕ, ih khŏm nao hăng tơlơi găl. Đấu tranh anăm ñu păng pô dih, păng pô anai, anăm tuh pô anai, tuh pô dih, ih đấu tranh lŏn čar pă ih, ih khŏm đấu tranh pô anai. Laih dơ̆ng tơlơi pơhiăp. Kăn plư ră mơ̆. Tơlơi yơh lĕ hăng tơlơi găl. Tui kâo pô, kâo đuaĭ pơ Thái, hmâo pô hlơi ôh plư kơ ayŏng adơi pơ. Kâo đuaĭ yua Yuan kiăng mơñi, kiăng mă, yua kơ dŏ plơi pla hmâo dua wơ̆t krư̆ kâo čăm pŏng, čăm ƀing tah mang kâo ƀiă djai lĕ mơ̆. Yua kâo lĕ pih pang prăk hơdră Ơi Adai. Rĭm ta anăm lĕ ta hmâo Ơi Adai hmâo. Số ta ñu phara phara. Ta lăng hơnai kâo mơsĕ ih, mơsĕ kâo. Samơ̆ mơ̆ng anŭn Ơi Adai ñu hmâo tŭm brô laih. Či ƀơi Ơi Adai ta thâo Ơi Adai ñu tŭm brô. Đa djai mơguah, anai yơh, đa djai tlam. Đa lĕ ƀun, đa lĕ mdrŏng. Mơ̆ kơ lĕ. Pih pang prŏ, ñu mrô phara phara. Anăm lĕ pih pang prŏ, ôh ta mơsĕ lah ñu mơsĕ kâo mơsĕ mơ̆. Hmâo phara soh ta. Yua anŭn tơlơi arăng kiăng ngă kơ ta lĕ yua biă tơbiă mơ̆ng ta. Arăng kiăng djai ta, arăng kiăng mă ta biă mơ̆ng ta sa đĭ. Mrô sa ih anăm huĭ, lĕ anăm hil, anăm nĕč ñu. Ngă lĕ prŏ ñu. Hiăp sat, ngă ñik, ngă prŏ ñu. Samơ̆ ih khŏm ôn hòa Yuan biă, pơhiăp Yuan biă. Anăm hil kơ ñu. Ƀuh ană miêt, ƀuh ană ayŏng, ƀuh ană wa, ƀuh ană ayŏng ană adơi. Ñu kiăng tơdjai anŭn prŏ ñu. Ih tŭ prŏ ih ngă lĕ kiăng laih. Prŏ ih pơdah dah laih. Čang čê ih tŭ hơdip ih kơ ngă. Anŭn đung bĕ kơ tơlơi. Anăm pơmĭn ôh, kâo anai kiăng mdrŏng lah, kâo kiăng đañ hmâo prăk lah. Arăng plư hĭ prăk, plư hĭ prăk 1 tỉ, 100 triệu, 200 triệu, anŭn ngă ayŏng adơi ta ƀu kơ tŭ yua prăk. Prăk mơ̆ tŭ ta sui. Drơi jăn tŭ kơnuih ta pô. Tŭ hơdip ta anŭn. Prăk mơ̆ tŭ ta ôh, mĕt wa. Anŭn mơ̆n. Anŭn brơi ih thâo krăn, tơdah ih mă prăk kơnuk Yuan mơ̆ng anai ih tơ yơh. Huĭ dah tŭng pham tam găn, ih thâo lĕ prăk anai mơ̆ đuaĭ đač. Hlâo tơ ñu čih. Brơi sem lăng kơ prăk mơni kơnuk. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free, anai pih pang ayŏng adơi mĕt wa khŏm tŭm sang, anai lăm kơ anai mơ̆ng đung, hăng lơ tŭm ma anai. Blan 9 thŭn 2025. Kơ tơlơi yit lê, mtă mtăn hăng ană ƀuôn sang Dega. Bơni tơl ƀăn lăn la.